Okay, hello everybody. Can everybody hear me? The sound's okay? Okay, well, good evening and good morning to us. It's 7 a.m. here in Thailand at a monk residence called Suwan Tham Pasan Sup. And I have the pleasure and honor of welcoming Phra Ajahn Grit Nimalo to speak today on the topic of mindfulness and meditation for busy minds. Does anybody here have a busy mind? So I've spoken a lot about Ajahn Grit in previous talks. I won't waste much time here because we have at most an hour and a half until the monks go for their once-a-day meal. So I won't waste too much time with the introduction and let Ajahn Grit start teaching. So I hope you're all ready. Please don't multitask. Don't take this opportunity. Enjoy the talk, but don't take it lightly. So please pay attention and have your minds in the right space to learn and be taught by one of the great teachers. So I welcome Phra Ajahn Grit Nimalo. นิมนต์ครับเริ่มเลยใช่ไหม Yeah เปิดเป็นเต็มจอได้ไหมเป็นให้เห็นคนเยอะๆเต็มจอ We're adjusting our screens so that Ajahn Grit can see everybody. หัวข้อวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการทำกรรมฐานของคนฟุ้งซ่านใช่ไหม So today's topic is about how to practice meditation for people with busy minds, right? เมื่อสักครู่เราฟุ้งซ่านกันไหม A moment ago when this wasn't working, were our minds getting busy? จะเห็นว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ใกล้ตัวนะมันอยู่กับตัวเราเลยนะมันไม่ใช่แค่ใกล้ตัวนะ The busy mind of ours appears as something not just close to us, but right inside us, as part of us. แต่ว่ามันก็เกิดดับๆนะ But it comes and goes, it arises and falls. นั้นเรื่องของความฟุ้งซ่านเนี่ยในแง่ของการภาวนาเนี่ยเราจะไม่ไปห้ามมัน So when we practice, we don't try to prohibit or stop the mind from being busy or restless. แค่ยอมรับว่ามีอยู่ We just admit and allow the fact that it is there. ยอมรับได้แล้วเนี่ยนะถ้ายอมรับด้วยใจเป็นกลางก็คือไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปแก้ไขนะมันจะเห็นว่ามีความฟุ้งซ่านอยู่จริงแต่หยุดแล้ว If we accept that the busy mind is there and we don't interfere with it in any way, we just know that it's there, then it is something that will pass. ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเลยใกล้เคียงมากที่จะเจริญปัญญาเกิดความเข้าใจ Therefore, the busy mind is actually something quite similar to the mind that is developing wisdom. ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งคือหลวงพ่อพุธนะหลวงพ่อพุธท่านบอกไว้ว่าฟุ้งซ่านกับปัญญาเนี่ยมันคาบเส้นกันนิดเดียว Actually, Master Put, who was one of the great masters in Thailand, he said that the mind that is busy or restless and the mind that is gaining wisdom are very, very close together. They're like two parallel lines, really close to each other. มันขึ้นอยู่แค่ว่าฟุ้งแล้วรับรู้มันได้ไหมมันยอมรับมันได้ไหม
It just, the whole thing depends on when the mind is busy and we know that it's busy. Can we accept that? ถ้าไม่ยอมรับมันนะก็ยิ่งฟุ้ง If we can't accept it, then the mind's going to get even busier. แล้วก็มันไม่หยุดแค่ฟุ้งซ่านมันจะรำคาญใจ And it won't just stop at having the mind being busy, will it? The mind will also get irritated and annoyed. จะกลายเป็นกิเลสอีกตัวหนึ่งอยู่ในกลุ่มของโทสะคือความโกรธ So then there'll be that other defilement arising from a different category of defilements, from that anger category. ไม่เห็นคนในจอเลย ไม่รู้ว่าใคร มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ลุงพี่ใช้ได้อยู่ไหมคะอ๋อ ไม่แต่ว่ามันในไลฟ์ในซูมยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม Zoom Jazz ใช้ได้แต่ว่าเขาเห็นอาตมาว่าไม่เห็นมั้ง ไม่เห็นแล้วผมว่านี่เขาบอกว่า I can't เข้าไปดูว่าเขาพิมพ์ลองไปช่วยดูทีเป็นที่เน็ตหรือไงเป็นที่คอมมันมีหลายอย่างมันติดเลยหรือว่าไม่ได้รีสตาร์ทคอมตอนเช้าหรือเปล่าทำงานหนักนี่หนักนะเจเนาะคอมตัวนี้นี่แบบไลฟ์ได้เยอะเลยเนี่ยดูไปแล้วOBS ใช้แรงเยอะเลยก็ให้อันมิวดี Livy we need you to oh no they want me to unmute เขาอยากให้ unmute อันนี้อ๋อลองมาช่วยDon't unmute. Stay muted. Can you hit stay muted? Yeah. 655เขาพิมพ์อะไรเยอะแยะแต่ว่ามองไม่เห็น ตาไม่ดีพอจะเอาเข้าไปใกล้อีกไหมจะเอาเข้ามาใกล้มันจะได้อ่านออกจะได้อ่านออกเพราะว่าให้ลิบี้อ่านให้อ๋อไม่เลยเผื่อเจสจะเห็นเลยแล้วก็ตอบอะไรได้เลยช่วยขยับมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมให้เจสอ่านคอมเมนต์ออกอ่านคอมเมนต์ว่าเขาได้ยินเขาไม่ได้ยินเนี่ยให้ just slide it this way อีกหน่อยอีกเห็นไหมพอเห็นไหมโอเค Are we back all right ของเราเข้าแล้วเนี่ย I'm not sure where we left off If you send a note, please don't send it to my account. I can't read from my camera. So if you're sending a chat, send it to the whole room or to Ajahn Greets, where we have a monk doing the IT work. Are we here? Can you hear me? Can everybody hear me? We're back? Okay, let's try again. ว่ากันต่อนะว่าเรามาว่าต่อ Okay, so let's continue. เมื่อสักครู่นี้บอกว่า
ความฟุ้งซ่านกับปัญญามันคาบเกี่ยวกัน A moment ago, he said that the mind that is busy and the mind that has or is gaining wisdom are very, very close together, like two parallel lines. อันนี้เรามาดูความฟุ้งซ่านว่าฟุ้งซ่านมันหมายความว่ามันคิดไปเรื่อยๆนะคิดไปสเปะสปะ So when we say the mind is busy, we mean that the mind just keeps thinking in all kinds of directions and not all that useful. แต่ถ้าคิดงานอยู่อันนั้นให้คิดต่อนะไม่ได้ห้ามว่าอย่าคิดเลยนะ But if you're thinking about work, for example, then you can keep thinking about that. He's not saying don't think at all. เช่นว่ากำลังวางแผนเตรียมงานทำอะไรเนี่ยต้องคิดอันนี้ให้คิดไป For example, if you're working and you have to make a plan for a project or for your work, then that's something that you need to keep thinking about. So don't stop that. แต่ถ้าคิดแล้วมันเริ่มกังวลตอนนี้ให้รู้ทันความกังวล But if you're thinking about that and your mind starts to worry, then know that the mind is worrying. หรือว่าคิดเรื่องงานอยู่แต่ก็ไปคิดเรื่องอื่นนอกจากงานไอ้คิดเรื่องอื่นเนี่ยคือฟุ้งซ่าน So if you're thinking about work, but then your mind strays to start thinking about something irrelevant to the work, then that is the busy mind. We can know that that has happened. ทีนี้ในแง่ของนักภาวนาเนี่ยถ้าจะเริ่มทำกรรมฐานเนี่ยนะเราจะหาที่อยู่เอาไว้สักที่หนึ่ง So if we're going to be Dhamma practitioners and we're going to do our meditation practice, we need to have a home base for the mind, just some place for it to be. เช่นดูลมหายใจหรือมีคำบริกรรมพุทโธอย่างนี้เป็นต้น For example, we can have the breath and we can have the word Buddha to recite. นี่ลมหายใจหรือว่าคำว่าพุทโธเป็นงานของเราในขณะนี้ So in that moment, the breath or the repeating the word Buddha, that's our work at that time. ถ้ามันไม่ทำงานคือไปคิดเรื่องอื่นอันนี้คือฟุ้งซ่าน And when the mind isn't working, that means if the mind stops working, it means it's doing something else. That's the busy mind, the mind that's not doing the work. วิธีการของคนฟุ้งซ่านที่จะมาทำกรรมฐานเนี่ยเขาจะไม่ห้ามความคิดแต่จะให้รู้ทัน So the method here to see, the method of practice here is not to stop the mind from straying or becoming busy, but once it is busy, to know that that is so. คือจะไม่เหมือนกับคนที่มุ่งจะทำความสงบ So we're different than the people that are looking to just try to keep the mind or make the mind peaceful. คนที่มุ่งทำความสงบเนี่ยนะจะเห็นเหมือนกันแต่ไม่สนใจเลยจะบังคับจิตให้อยู่กับที่อย่างเดียว Those that are trying to make the mind peaceful, they might see that the mind strays, but their objective is just trying to hold the mind in that peaceful spot. และโดยมากแล้วเนี่ยนะถ้าคนไม่ค่อยฟุ้งซ่านมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนมันจะอยู่กับลมหายใจด้วยใจสบายๆมีความสุขมันจะไม่ค่อยฟุ้งซ่านเอง And then those people will stay with their peaceful object and their mind will start to not get busy and remain with that peaceful object and get peaceful. แต่คนฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะไม่ค่อยพอใจกับการอยู่กับที่ But those with the busy minds aren't very comfortable or pleased with just keeping the mind in the same spot. มันมีความรู้สึกว่าอยากรู้อะไรที่มันมากกว่านี้มันรู้สึกว่าอยู่กับที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ There'll be a feeling with those of us busy-minded people that it's not that useful to just stay in one spot. It's going to want to know all kinds of different things.
หรือว่าอาจจะหิวข้อมูลอยากรู้โน่นรู้นี่ไปเรื่อย or it's hungry for information. It wants to know all kinds of things that are going on. นี่เป็นลักษณะของคนฟุ้งซ่าน So that is a characteristic of busy-minded people. ทีนี้ถ้าคนฟุ้งซ่านมุ่งจะเอาแต่ความสงบนะเขาจะพบแต่ความผิดหวัง Those that busy minds that are trying to make the mind peaceful will usually just end up disappointed. แล้วถ้ามุ่งทำแต่ความสงบผิดหวังด้วยแล้วก็หงุดหงิดด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วย Those busy minds trying to make the mind peaceful just end up with a busier mind, a mind that is angry or frustrated and tired. ที่ประสบมาเองนะก็คืออาตมาได้เป็นคนฟุ้งซ่าน In his own experience, he says that he is one with a busy mind as well. เวลาเอาใจมาอยู่กับลมหายใจเนี่ยนะมันจะอยู่ได้ไม่นานมันชอบคิดนึกอะไรไปเรื่อยๆ When he sits down to be with the breath, it'll just be with the breath for a short time, and then the mind wants to start thinking about this and that. ตอนนั้นคิดว่าวิธีปฏิบัตินั้นมีอยู่วิธีเดียวคือต้องทำจิตให้สงบให้ทำฌานให้ได้ At that time, when he had a very busy mind, he thought that the only way to practice was to make the mind peaceful and enter that deep state called jhana. ก็พยายามบังคับจิตให้อยู่กับที่แต่บังคับไม่ได้สักที So he would try to continue to force and control his mind to stay with the object, but it was never successful. คือมันเผลอไปแล้วก็เห็นเผลออยู่ก็จริงนะแต่ไม่ชอบความเผลอนั้นก็รีบดึงกลับมา So the mind would get lost in thought very often, and he'd see that that was so, but he didn't like it, hated it, and then would try to pull his mind back to that object, main object. พอมันกลับมาได้พักเดียวไม่นานเลยไปอีกแล้ว And then it would take a very, very short time indeed, once back tight there with the object, that the mind would stray off again. ไปนะไม่ใช่ไปปุ๊บรู้ปั๊บด้วยนะไปนานเลยรู้แล้วค่อยรู้แล้วก็โอ้โหนี่เราเผลอมาตั้งนานเลยแล้วก็รีบดึงกลับมา And it wasn't that his mind would just stray for a moment and then he would know that that's so. No. The mind would go off and start thinking for a long time before he would know that it's so. And then he would be pulling his mind back to try to be focused. พอกลับมาก็ไม่อยากให้มันเผลออีกก็พยายามบังคับจิตให้อยู่กับที่ให้แน่นขึ้น And then when back with the breath or the meditation object, he didn't want that mind to stray off again for so long. And so he would hold even tighter and try to control the mind even more to stay with that meditation object. พออยู่ตรงนี้ไม่มีความสุขนะตอนบังคับจิตให้อยู่กับที่เนี่ยนะมันบังคับเอาไว้เนี่ยจิตก็ไม่มีความสุขมันก็เลยดิ้นรนไปหาที่อื่นอีก While doing that, the mind was not happy. It wasn't happy staying there with the whole experience and the meditation object. So his mind would then just continue to try and do something else because it wasn't happy. นั้นเป็นเขาเรียกเป็นวงจรอุบาทรู้จักคำว่าอุบาทไหม Ubat. เป็นวงจรที่ไม่ดีวงจรที่ทำให้เกิดไม่เกิดความเจริญ Yeah, so it was a painful cycle that was not good at all and there was no development or growth happening. คือตอนอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเนี่ยนะก็ไม่มีความสุข When with the meditation object there was no happiness. มันก็เลยหนีไปหาความสุขด้วยการคิด So the mind would go off to try to find happiness in thoughts. แต่พอเห็นว่าเผลอไปเห็นว่าฟุ้งซ่านไปก็ไม่มีความสุขอีก But then once acknowledging or realizing that the mind is lost in thought and saw that that's what happened, well, the mind is unhappy again that it went to do that. ก็เลยรีบแก้ไขด้วยการดึงจิตกลับมาบังคับให้อยู่กับที่แล้วบังคับอยู่เนี่ยก็ไม่มีความสุข So then quickly trying to fix the mind and force it to stay with that meditation object again. And what happens then? Well, the mind is unhappy again from being forced. มันก็เลยเป็นวงจรที่ไม่ดีอย่างนี้แหละ So that's a really, really bad, uncomfortable cycle. แล้ว
เนื่องจากว่าต้องบังคับเนี่ยนะมันต้องออกแรงนะมันก็เลยเหนื่อย And from having to being in that cycle and trying to control and force the mind, that is really, really tiring. The mind gets very tired. พอมันวนหลายๆรอบเข้าเลยนะหลับ After many cycles of doing that, what happens? He'd fall asleep. และที่น่าสงสารก็คือว่าคิดว่าหลับคือสงบ And a problem with that is he thought that that sleepy or that sleeping was peacefulness. วันไหนมันจิตมันจะเคลิ้มหลับเลยนะดีใจมากเลยแล้วก็ปล่อยให้มันหลับไปเลย Any day that he was doing his meditation and his mind got in that sleepy daze and would fall asleep, he'd be very happy about that and let the mind fall asleep. แล้วจนเข้าใจว่าไอ้หลับนี่ก็คือเข้าฌานฮะ He understood at the time that that sleeping during his meditation was he had reached a very deep state. He had entered jhana. ดีว่ามีอยู่ปีหนึ่งนะบุญให้ผลก็คือไปบอกกับพระว่าถ้าผมทำอะไรผิดให้ช่วยเตือนด้วยนะครับผมจะไม่โกรธผมจะแก้ไขไปบอกกับพระรูปหนึ่งว่า Okay. ช่วยถ้าผมมีอะไรผิดไม่ว่าจะผิดด้านวินัยหรือผิดด้านธรรมะเนี่ยนะช่วยตักเตือนผมด้วยผมจะแก้ไขตัวเอง He was fortunate that what he did at that time was talk to another monk and say to that monk that if you notice that I'm doing anything wrong, I'm breaking any rules or speaking in any harmful way, to please let me know that that's what I'm doing. อันนี้เป็นธรรมเนียมของพระเวลาจะอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเปิดโอกาสให้คนอื่นตักเตือนเรา It is something that monks often do, that they give other monks the opportunity that if they feel the monk is doing something wrong, they're allowed to tell them, they should tell them. โดยมากโดยพระวินัยเนี่ยนะจะใช้ตอนจะใช้คำอย่างเงี้ยตอนออกพรรษาแต่อาตมาเนี่ยใช้ตั้งแต่ตอนเข้าพรรษาเลย So there is a ritual that when the monks are going to enter their rains retreat, that they ask for this type of advice from others. But in his case, he just asked, for any time to please let him know. พอบอกกับท่านไว้เมื่อตอนค่ำนะแล้วก็ไปพักผ่อนไปนอนเช้ามืดมาสวดมนต์ทำวัดด้วยกันใหม่ So after he told that monk to let him know if he does anything wrong, he went to go for a rest, and then they met up again during the evening chanting period. พอสวดมนต์เสร็จก็จะนั่งสมาธิด้วยกัน After the chanting, then they all do meditation together. พอนั่งสมาธินะมันก็เริ่มเข้าร่องที่กับจิตเนี่ยนะเวลาจะหลับเนี่ยนะมันไม่ใช่อยู่ๆจะหลับนะมันจะเคลื่อนเคลิ้มก่อนแล้วก็จะหลับ So then he fell into the same usual cycle of his meditation, and what would happen is his mind would first go into a bit of a daze, a dreamy space, and then the mind would fall asleep. ตอนนี้เช้าวันนั้นนะนั่งสมาธิไปเนี่ยจิตมันเริ่มเคลื่อนเคลิ้มจะหลับแล้วแต่เราตอนนั้นไม่ได้คิดว่ามันจะหลับนะเราคิดว่ามันกำลังเข้าฌานแล้ว On that day, his mind started to get into a daze, a state of a daze, but it didn't quite fall asleep, and it just hung out at that in that daze, and he thought, I've attained jhana. ก็มีพระมาสะกิดข้างหลังสะกิด All of a sudden, there was a monk tapping me on the back. เราก็ตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็หงุดหงิดเลยนะกำลังจะเข้าฌาน He got angry. It startled him, and he felt angry. He's like, I was just about to enter jhana. แต่เสียงเตือนบอกว่าหลับแล้วครับ But the sound of the monk speaking said, you have fallen asleep. เลยจากโกรธนะถูกสะกิดเนี่ยโกรธปุ๊บพอมีเสียงบอกมาว่าหลับแล้วกลายเป็นตกใจ
then after being angry about that, and then he was told that he fell asleep, he got surprised. แล้วก็รู้สึกผิดหวังตัวเอง He felt disappointed in himself. แล้วก็นึกว่าเราจะภาวนายังไงต่อไปเนี่ยไอ้ที่เราคิดว่าเราทำได้ดีแล้วเนี่ยกลายเป็นหลับไป So now how do I meditate from here? Because the thought, the state that I thought was the correct state to be in actually was just me falling asleep. เนี่ยที่เล่ามาเพราะว่าอันนี้เป็นคนฟุ้งซ่านแต่ไปพยายามบังคับจิตให้อยู่กับที่นิ่งๆพยายามจะทำสมาธิให้นิ่งๆเนี่ยนะผลออกมามันจะเป็นแบบนี้ The reason I'm telling you all this is because someone like me or like him, maybe when I say me, I'll mean him. Somebody like me with a busy mind, when we try to control it and make it still and make it peaceful, we end up in the state that he's talking about. จนรู้สึกว่าชาตินี้คงไม่มีหวังที่จะพัฒนาตนเองขึ้นมาแล้วก็เอาแค่ว่าทำฌานไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ก็ขอรักษาศีลอย่างเดียวก็พอ He was very distraught at the time and thought, well, I guess I can't meditate. I don't really know how to practice, so I'll just remain a monk and at least I'm keeping the precepts and staying very moral. And that's what I'll do, is I'll just be a moral being. แล้วก็ช่วยงานครูบาอาจารย์เผยแผ่ธรรมะ I would help the master at that temple to give his Dhamma talks and help around the temple and be as helpful as I could. ระหว่างที่ช่วยนั่นเองนะก็ได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อประโมท And while he was helping, he says that he had an opportunity to listen to Luang Pa Pramot's Dhamma talks. ท่านแสดงถึงวิธีการภาวนาของคนสองแบบเขาเรียกว่าจริตสองอย่าง Luang Pa Pramot talked about two different types of people and how they should each practice, the people of two different temperaments. มันมีจริตแบบหนึ่งที่จะทำสมาธิง่ายกับจริตแบบหนึ่งที่ฟุ้งซ่านมันมีกรรมฐานสำหรับคนสองแบบ So there are the people with the temperament of a more peaceful temperament, and then there are those with the restless or busy-minded temperaments. And there's a different type of practice for each. พอรู้อย่างนี้มาตื่นเต้นมากเลยนะว่าเฮ้ยมันมีทางสำหรับเราแล้ว So I got very excited, he said, because it looks like there is a path for me yet. แต่ยังไม่เชื่อนะรู้สึกว่าไม่เคยได้ยินคำสอนแบบนี้มาก่อนก็ไปตรวจสอบในพระไตรปิฎก But I was skeptical because I had never heard that there was a path for busy-minded people. So I did some research in the Buddhist scriptures about it. พบว่ามีจริง And I saw that that's actually true. ก็เลยมั่นใจว่าแนวทางที่หลวงพ่อประโมทสอนมาเนี่ยใช้กับเราได้ So I became confident that Luang Pa Pramot's way of practice for those of the busy mind is something that is valuable. เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะเพราะว่าพระส่วนใหญ่เนี่ยทำฌานกันเก่ง I had no idea about this method of practice because at the time the monks are good at practicing deep concentration, jhana. แล้วเวลาท่านสอนท่านก็สอนให้ทำฌานก่อนทั้งนั้นเลย So the monks would, whenever they would teach us to enter jhana first. แต่หลวงพ่อประโมทเนี่ยลูกศิษย์ท่านเนี่ยนะฟุ้งซ่านเยอะ So the truth is that Luang Pa Pramot's students are busy-minded, modern, restless-minded people. เป็นคนยุคใหม่อ่ะที่มันมีข้อมูลมากก็คิดมาก Modern folk out in the world have so much information reaching them every single day, and so their mind is very busy. แล้วก็เป็นคนช่างคิดแล้วก็คิดว่าตัวเองที่คิดเนี่ยคิดถูกคิดดีและคนอื่นควรจะยอมรับความคิดเราด้วย There are people that are analytical style people and believe that their thoughts are good thoughts
and intelligent thoughts and think that other people should think the way that we think. แล้วก็เมื่อมั่นใจในความคิดของตัวเองนะก็มักจะไปเสนอความคิดอันนี้ให้คนอื่นได้ยิน The type of people that once they have a good thought or a good idea and they think it's really good, then they want more people to subscribe to their ideas and think the way they do. และคนที่ได้ยินเราเนี่ยนะเขาก็มีความคิดของเขา But the truth is that whoever listens to our ideas, they get ideas of their own. และมันไม่ค่อยตรงกัน The thoughts are not always in line, are they? The ideas between people. ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะยกความเห็นของตัวเองไปชนะของแต่ละฝ่าย And then we end up trying to explain our idea in an even better or smarter way so that our idea is above their idea. คุยกันเสร็จบางทียังไม่ลงเอยว่าใครชนะนะก็กลับไปแล้วก็ต่างคนต่างไปคิดหาเหตุผลหรือว่าสำนวนอะไรที่จะมาเอาชนะกันต่อ And usually there's no settlement on who's right with their idea, and each person goes back home and continues to think about how they're right and how the other is wrong, so that next time when you meet up, you can continue the debate. อันนี้เป็นลักษณะของคนในยุคปัจจุบันเป็นกันเยอะ So people in the modern world these days tend to have these types of temperaments. นี่หันมาถึงตัวอาตมาเองนะตอนนั้นที่ไปตรวจดูในหนังสือพบว่ามีคำสอนอย่างนี้และเกิดความมั่นใจเนี่ยก็เลยทำตามที่หลวงพ่อปราโมทย์แนะนำ So back to his story, he confirmed that in the Buddhist scriptures there were practices for people with busy minds, and so he subscribed to the practice that Luang Pa Pramot was teaching. แรกก็ยังอดไม่ได้ที่จะแทรกแซงนะคือภาวนาไปพอเผลอเห็นเผลอแล้วนะอดไม่ได้ที่จะดึงกลับมา At first, when he would do his meditation and the mind would get busy or restless, he couldn't resist interfering. He couldn't resist trying to bring the mind back to the meditation object. ยังรู้สึกว่ายังไงก็ควรจะสงบไว้ก่อนนะ I just must have to be peaceful first. This couldn't be right. ไอ้คิดแค่นี้นะมันทำให้ใจเราเนี่ยยังคงรักษาความสงบประมาณว่ามีเป้าหมายว่าจะต้องทำความสงบ So the mind there still inside it had the idea that we should have to keep the mind peaceful. มันก็เลยแอบมีความหวังเพราะแอบมีความหวังว่าควรจะสงบก่อนเนี่ยนะพอมันไม่สงบนะมันจะไม่ชอบใจทันที There's hidden in the mind was the hope that the mind is going to get peaceful. So each time the mind was busy or unpeaceful, there would be a little bit of disappointment in there. แล้วมันก็ผิดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะพอเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ามันคิดว่าขอสงบไว้ก่อนนะมันก็เลยเริ่มต้นด้วยการบังคับจิตเลยทันที So the approach was wrong from the start, thinking that the mind has to be peaceful. There's controlling or forcing that happens right from the beginning, immediately. แล้วพอไปเรียนกับหลวงพ่อปราโมทย์ทีไรนะท่านก็ชี้ทุกทีว่ากำลังบังคับอยู่กำลังเพ่งอยู่ And every time I would go to see Luang Pa Pramot, he would point to me and say, "You are forcing, you're controlling the mind." เราก็ไม่เห็นสักทีเพราะว่าเราไม่ได้บอกกับตัวเองว่าเรากำลังเพ่งหรือเรากำลังบังคับใจตัวเองเราบอกว่ากำลังภาวนา And he didn't understand. He couldn't see it because whenever his mind was holding or was controlling or forcing, he just would tell himself that that's practicing. That's synonymous with practicing. จนมีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อบอกว่าให้เลิกภาวนาไปก่อน And he kept doing that, and until Luang Pa Pramot said to him one day, "You know what? Just stop meditating."
เพราะภาว for นา now เพราะเริ่มภาวนาทีไรก็ผิดทุกที because every time you start to practice you're doing it wrong แล้วพอจะเริ่มภาวนาใหม่เนี่ยท่านให้เริ่มด้วยการยิ้มหวาน Luang Pa, once he allowed him to start practicing meditation again, he said, start with a nice sweet smile. ๆยิ้มหวานๆนะแล้วก็ เริ่มรู้สึกตัวด้วยการเห็นกายทั้งกายเนี่ยหายใจ So he said, start with a nice sweet smile and start with just seeing this whole body that's sitting here is breathing. ไม่ต้องไปเพ่งณจุดไหนเลยคือไม่ต้องไปโฟกัสณจุดไหนเห็นทั้งตัว No need to focus in any particular place, but just sense that the whole body is breathing. เราก็ทำตามนะยิ้มหวานๆ So I did เห็น that. กายหายใจ I would smile sweetly and see the body breathing. แล้วก็สงสัยเลยว่าเอ๊ะที่ทำอยู่นี่ถูกไหม And then I would become curious, is this right? Is what I'm doing right? เนี่ยเป็นคนช่างคิดอย่างเงี้ย See, the busy mind at work. That was his temperament. มันไม่ยอมทำตามที่หลวงพ่อบอกว่าเห็นกายหายใจก็เห็นกายหายใจไม่หรอกมันเห็นเหมือนกันแต่ก็คิดสงสัยว่าเอ๊ะที่ทำอยู่นี่ถูกไหม It wouldn't just do and allow me, the mind wouldn't just allow me to sit and watch the body breathing. It just kept thinking, is this right? Is this right? แล้วพอสงสัยนะตอนนั้นไม่รู้ทันความสงสัยคือไม่ทันมีสติรู้ทันความสงสัยนะจิตมันก็เลยทำงานด้วยการที่ว่างั้นกลับที่เก่าดีกว่ามั่นใจกว่า And he wouldn't have the mindfulness that saw that the mind got curious. Is this right? Is this right? So instead, he would go back to his old practice of being focused on the breath because he just felt more comfortable with it. มันเลยเห็นเลยว่าไอ้ตอนที่เห็นกายหายใจเมื่อกี้เนี่ยนะมันรู้สึกตัวอยู่แล้วก็ไม่ได้เผลอไปไหนแล้วก็ไม่ได้เพ่งจุดไหนเลยแต่พอเห็นว่ากลับที่เก่าดีกว่าเนี่ยนะมันมีความรู้สึกเลยว่ามันรวบจิตเข้ามาจุดเดียวนี่คือเพ่ง So he noticed that when he was just smiling and noticing the body as a whole breathing, that the mind was lighter and happier. And then he could see the mind that would move to the breath at a single point. It would have a characteristic of coming together, of focusing in. พอเห็นสภาวะอันนั้นแล้วนะเลยเข้าใจว่าที่หลวงพ่อชี้มาหลายปีนะก็คือสภาวะอันนี้เองไอ้เพ่งอันนี้ When I saw the mind all zoom in and come together at the nose, I saw, that there is the phenomenon that Luang Pa Pramod has been pointing out to me the whole time. That's the overfocusing. นี่ก็เปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานเริ่มต้นใหม่จากการที่แทนที่จะดูนะจุดเดียวเพราะมันจะทำให้เกิดการเพ่งนะก็เลยมาเห็นกายก่อนแล้วมันก็หายใจแล้วก็เห็นกายหายใจเนี่ยใช้เป็นฐาน So what I did was I changed my object, or I changed my home base for the mind to the first seeing the body sitting and then realize that the breath, that the body is breathing. And instead of staying at one point at the nose. แล้วพอทำไปเนี่ยนะทำไปบ่อยๆเข้าเนี่ยไม่ได้ไปบังคับจิตให้มันไม่ฟุ้งซ่านนะแต่จะเรียนรู้ความจริงว่าจิตมันฟุ้งซ่าน And as I continued to practice this, I stopped trying to control the mind and make it not busy. I would just know that the mind got busy each time that it did. แล้วก็บอกตัวเองว่ามันจะสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้เราจะฝึกรู้ And I would tell myself, it doesn't matter if the mind is peaceful. It doesn't matter if the mind is not peaceful. I'm just going to practice knowing. อันนี้เป็นการปรับทัศนคติใหม่เลยนะในการภาวนานะเมื่อก่อนเนี่ยขอสงบไว้ก่อนแล้วมันก็พลาดมาปรับใหม่เป็นว่ามันจะสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้เราจะฝึกรู้จะขอรู้มัน
So this was a complete change of attitude where I no longer was trying to force or control the mind. It went from a mind that was hoping to be peaceful to a mind that was totally okay if the mind is peaceful or if it's not peaceful, just knowing each. แล้วพบว่าการภาวนาไม่ยากมันมีแค่3ขั้นตอนเท่านั้นเองในการภาวนามันไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อน At this point, I realized that the practice is actually quite easy. There's nothing really complex about it. There are 3 steps. ขั้นต้นเลยก็คืออยู่ในที่อยู่ของเรา So the first step is to just be with our home base, our main object. ตรงนี้ถ้าเทียบกับในตำราก็คือทำสมถกรรมฐาน This, if we're talking according to the scriptures or the texts, this is practicing samatha meditation. ถ้ามันอยู่กับกายที่กำลังหายใจอยู่นี้ได้นานก็ทำสมถะนาน If we are able to remain with the body that is breathing for a long time, then we get a longer samatha or calmness practice. มันอาจจะได้ถึงขั้นฌานหรือไม่ถึงกระช่างมัน We might get all the way up to the jhana levels, and we might not, probably not, but we will, it doesn't matter what happens. คือมันจะอยู่แค่ไหนเราก็จะรู้มัน Just whatever the state of mind is, we'll just know that. แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยว่าถ้ามันจะเผลอก็เผลอได้นะ And I would tell myself, remind myself that it's okay if the mind gets lost. It's okay if the mind strays. ถ้ามันจะฟุ้งซ่านก็ฟุ้งได้นะ If the mind is busy, that's okay, no problem. คือทำให้การทำสมถะเนี่ยเหมือนเอาจิตอยู่ที่บ้านไม่ใช่อยู่ในคุก So this is having the mind when it's with the main object. This is having the mind being at home, not being in a prison. แล้วมันก็ไปจริงๆครับคือมันไม่ยอมเห็นกายหายใจอยู่นานๆหรอกมันก็คิด And the mind definitely would not stay at the home base. The mind would very quickly go off and think. แต่หลังจากที่ปรับทัศนคติว่าจะอยู่ตรงนี้ก็ได้จะไปก็ได้เนี่ยนะเราจะฝึกรู้นะมันก็เลยรู้ว่ามีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้มีความเดือดร้อนใจ But now that the attitude had changed to whatever state arises is fine, then the mind would get busy. When the mind would get busy, there wasn't any angst or anger when it would happen. แต่มันจะมีตัวรู้อีกตัวหนึ่งรู้ว่าเมื่อกี้ฟุ้งซ่านแล้ว But there would be another mind, a knowing mind, that knew that, oh, just a moment ago, the mind was busy. แล้วพอรู้อย่างที่ไม่เข้าไปแทรกแซงเนี่ยนะไอ้ตัวรู้นี่เองกลายเป็นปัจจุบันไอ้ที่คิดฟุ้งซ่านกลายเป็นอดีต And that mind that knows that a moment ago the mind was busy, that is the knower mind. And that is the mind in the present. The busy mind is the past. ทำให้ทุกครั้งที่รู้นะมันจะรู้อยู่ในทีว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยมีฟุ้งซ่านอยู่จริงแต่หยุดแล้ว And there's the knowledge that once the knower mind arises, that mind is knowing then, and the busy mind is the past, and it has dropped off, it has disappeared. ตรงนี้เขาเรียกว่าเกิดวิปัสสนาเลย This is called achieving vipassana or insight. วิปัสสนาเนี่ยจะเรียกว่าวิปัสสนาได้ต่อเมื่อเห็นสภาวะมันแสดงลักษณะ3อย่างใดอย่างหนึ่ง We can call it vipassana when the mind sees at least one of 3 characteristics, universal characteristics. คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา3อย่างนี้ Impermanence, suffering, and non-self. ในกรณีที่เห็นว่ามีฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาแล้วมันหยุดแล้วเนี่ยคือเห็นอนิจจัง So if
the busy mind is seen and then seen that it has disappeared, that is the characteristic of impermanence. คือเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป Seeing that something arises and then that thing passes away. อันนี้ตอนเห็นแล้วเนี่ยนะขณะที่เห็นเนี่ยก็ชั่วขณะเดียวแวบเดียวเท่านั้นเอง When seeing, when seeing or knowing, that mind happens just for a split second, just for a moment. จริงมันทำหน้าที่ได้แค่เห็นแล้วก็เข้าใจนะขณะที่เห็นเนี่ยไม่พูดด้วยซ้ำว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วดับไปไม่ได้พูดเลยในใจไม่มี In the moment of knowing, or even the moment of truly understanding the impermanence, there is no commentary. The mind isn't thinking anything, it's just seeing. จะพูดก็ต่อเมื่อว่าไอ้จิตที่รู้นี้ดับแล้วกลายเป็นบรรยายว่าเมื่อกี้เห็นอะไร The commentating or thinking happens after that occurrence, and it might start saying, "Oh, what did I just see?" ดังนั้นจิตรู้เนี่ยกลายเป็นจิตที่เกิดปัญญา So the knowing mind is the mind that develops wisdom. นั้นเมื่อจะให้เกิดจิตอย่างนี้อีกก็มาทำสมถะใหม่ก็คือเอามาเห็นกายหายใจใหม่ So in order to achieve that again, to achieve that knowing mind again, then come back to the home base again and notice the body breathing. แล้วเดี๋ยวมันก็เผลออีก And then the mind will stray again. แล้วก็ไม่ได้บังคับมันเผลอนะมันเผลอเอง And there's no need to force the mind to stray or wander off because it's going to do that by itself. เพราะเราเป็นคนช่างคิดเป็นคนฟุ้งซ่านอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ไป Because as a busy-minded person, the mind is going to go. ก็มีจิตที่รู้นี้เกิดขึ้นอีก And then the knowing mind arises again. พอรู้เกิดขึ้นมาก็จะเห็นซ้ำอีกว่าเมื่อกี้มีฟุ้งซ่านอยู่แต่หยุดแล้ว That knowing mind will know that a moment ago the mind was busy, but now it has ceased. แล้วก็ทำสมถะใหม่ And then practice samatha meditation again. มันก็เลยมีอยู่แค่3จังหวะเท่านั้นเอง3ขั้นตอน So I see that there are just three steps. 1ทำสมถะ One is practice samatha. 2คือไม่ทำสมถะ Two is not practicing samatha. 3คือรู้ไอ้ที่ไม่ทำสมถะเมื่อกี้เนี่ย And number 3 is knowing that a moment ago there was not practicing samatha. ตรงนี้ก็เรียกว่าทำวิปัสสนา That's called practicing vipassana. แล้วก็ทำสมถะต่อ And then practice samatha again. แล้วก็ไปเป็น2แล้วนะ And ขั้นที่ then the mind goes in step 2. แล้วก็ทำขั้นที่3คือรู้มัน And then step 3, know it. แล้วก็ทำ1ใหม่ And then do number 1 again. ง่ายไหม Is that easy? Easy enough? รู้สึก 1ทำสมถะ 1, practice your samatha. ช่วงนี้นะจะนานหรือไม่นานช่างมัน Now that period, if it's a long period or a very short period, doesn't matter at all. แล้วมันก็ไม่ทำไอ้ช่วงที่ไม่ทำเนี่ยนะช่วงที่2เนี่ยนะที่ไม่ทำสมถะเนี่ยนะมันก็ไม่ทำของมันเองนะเราไม่ได้อยากที่จะไม่ทำนะมันไม่ทำของมันเอง And that step 2, where the mind no longer is practicing samatha and has wandered off, that mind that has done so does it all by itself. ตรงนี้ก็เรียกว่าฟุ้งซ่าน That's called restless. แล้วก็รู้มัน And then we know that. นึกว่าจะแปลยาว Know that. รู้มันตอนรู้มันเนี่ยนะนิดเดียวสั้นนิดเดียวนะ When we're knowing, it's actually a very, very short moment. 1ขณะจิตเท่านั้นเอง One mental moment. That's all. นั้นเวลาที่ทำเนี่ยนะถ้านับเวลานะทำสมถะอยู่เนี่ยนะอาจจะไม่นานอยู่ได้ไม่นาน
So when we are doing step one and observing, doing the samatha, observing the body, breathing, it might be very short. แต่ตอนขั้นที่สองเนี่ยที่เผลอไปเนี่ยอาจจะนานไม่เป็นไร But that step two, where the mind has wandered off, that could be much longer. That's okay. แต่ขั้นที่สามเนี่ยนะจะต้องสั้นๆเท่านั้นห้ามยาวไอ้ตรงเนี้ยตอนรู้เนี่ยต้องสั้นๆเท่านั้น But step three, that knowing step, has to be extremely short. ถ้ารู้แล้วรู้สึกว่ารู้นานนะต้องรู้สึกว่าน่าจะผิด If the knowing becomes extended and we're knowing for a long time, it's probably incorrect. ก็คือรู้แล้วนะรู้นี้จะต้องดับด้วยแล้วก็ต้องมาทำสมถะใหม่ Because the knowing has to disappear as well, and then we have to return to the samatha step. รู้เนี่ยเกิดขึ้นมาแวบเดียวแต่มีประโยชน์มากแต่อย่ารักษามัน The knowing is correct and very, very important, but we can't and should not try to sustain it. บางคนเห็นว่าเฮ้ยไอ้รู้นี่ดีจังเพราะนั้นให้รู้นานๆไอ้รู้นานๆเนี่ยผิดเลย Many people see, ooh, that knowing is good, so I'm going to know for a long time, and that is wrong. เพราะจิตเนี่ยนะมันลักษณะของมันคือเกิดดับเกิดดับ Because the true characteristic of the mind is that it is something that is arising and falling away, arising and falling away. ตอนที่ทำสมถะนี่คือเกิดดับอยู่กับอารมณ์เดียวคือสิ่งเดียวเห็นกายหายใจเกิดดับซ้ำๆอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง When we are practicing samatha meditation, we're just staying with one thing and noticing the arising and falling of the breath. พอมันเบื่อที่จะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะมันก็ไปหาเรื่องคิดที่มันหลากหลาย When the mind gets bored of being with that one object, it goes off to find all kinds of other objects. ไอ้ตอนคิดเรื่องราวหลากหลายก็เรียกว่าฟุ้งซ่าน And when the mind is thinking about all kinds of other objects, different content, that's called a mind that is busy or restless. ถ้าจะเทียบกับตอนทำสมถะคือมันไม่ทำสมถะ If we're going to use a comparison, then there is the mind that is practicing samatha, and that busy mind is the mind that is not practicing samatha. ไอ้ตอนที่คิดเนี่ยนะที่มันทำการฟุ้งซ่านเนี่ยจิตก็รู้อารมณ์หลากหลายมากมายไม่ได้ซ้ำอยู่กับอารมณ์เดียวเหมือนทำสมถะ That mind that is not practicing samatha, it knows and is involved in many, many different objects. It's not just with one object like samatha is. ตอนรู้มันจะรู้ลักษณะของจิตที่ฟุ้งซ่านว่ามันเป็นแบบนี้มันไม่ได้รู้ว่าคิดเรื่องอะไรนะมันรู้ว่าจิตมันฟุ้งซ่าน When the knowing happens, it will know that the mind is busy. It doesn't know all the different stories that are going on. แต่ถ้าตอนรู้มันรู้ว่าโอ้เมื่อกี้นี้คิดถึงเรื่องราวนู้นมันจะกลายเป็นฟุ้งซ่านใหม่ But if after knowing, the mind then says, oh, a moment ago I was thinking about this and thinking about that, well, that is the busy mind arising again. เช่นสมมติว่าเห็นกายหายใจนะอันนี้ทำสมถะ For example, noticing the body sitting and breathing, that's samatha. แล้วก็ไปคิดถึงเรื่องไฟป่าของแคนาดา And then we start thinking about the forest fires that are going on in Canada. อันนี้คือฟุ้งซ่าน That's the mind being busy. แล้วพอรู้ว่าเมื่อกี้ฟุ้งซ่านแค่นี้พอใช้ได้ And then knowing, oh, a moment ago the mind was busy. That is sufficient. That's how to practice. จริงๆตอนรู้เนี่ยนะจะไม่พูดนะแต่ถ้าจะพูดให้พูดคำเดียวฟุ้งซ่าน When the knowing happens, there isn't any speaking. But if we do speak, just one word is enough. Busy.
และให้รู้ด้วยว่าไอ้คำว่าไอ้ขณะที่พูดว่าฟุ้งซ่านเนี่ยนะไม่ใช่ขณะรู้ And then know that that mind that was busy was not the same moment as the knowing. They're not. ไม่ใช่ขณะเดียวกัน ไม่ใช่ขณะเดียวกัน Okay, they're not. The busy and the knowing are not in the same moment. จิตขณะรู้ก็รู้นะแล้วก็ดับแล้วก็จะบรรยายว่าเมื่อกี้รู้อะไรมันก็ให้บรรยายเล็กๆสั้นๆพอ The knowing mind just knows for a split second, it arises and it falls away, and then let that talking about it or saying what just happened, let that be as short as possible. ถ้าบรรยายยาวนะโอ้เมื่อกี้ฟุ้งซ่านถึงเรื่องไฟไหม้ที่แคนาดาอันนี้คือฟุ้งซ่านใหม่ If that commentary after the silent moment of knowing starts going too long, like, oh, okay, I was thinking about the forest fires going on in Canada, that's the busy, restless mind again. พอเข้าใจไหม Do you understand what I mean? Or what he means? ไม่ค่อยเห็นไม่กี่คน ไม่เป็นไร ทำอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจไอ้ตัวรู้เนี่ยมันจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆไอ้ตัวที่รู้แค่แบบเดียวเนี่ยจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ That knower mind or that knowing mind is going to keep collecting data. It's going to keep getting information. ข้อมูลที่มันจะเก็บอยู่เนี่ยก็คือเก็บไปในแง่ที่ว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป The information that it is gaining is that something arises and then it falls away, and something arises and then it falls away. แล้วถ้าเป็นคนฟุ้งซ่านมันก็จะมีฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป If we're a busy-minded person, then the knowing mind will see that busy mind arises and then ceases. Busy mind arises and then ceases. ดังนั้นจะให้เกิดจิตที่รู้อย่างนี้ขึ้นใหม่ก็ต้องทำสมถะใหม่ But in order to have that knowing or knower mind arise again, we have to go back and practice samatha again. เพื่อที่จะเผลออีกแล้วก็รู้อีก So that the mind can get lost in thought again, so that we can know again. ทีนี้พอทำไปเลยนะบางคนเข้าใจว่าโอ้โหเรานี่แย่จังเลยฟุ้งซ่านบ่อย So some people come to the conclusion that, oh, my mind is terrible. It's busy all the time, busy so often. ถ้ามีคนมาปรึกษากับอาตมานะอาตมาจะบอกว่าให้ดีใจ If you speak to Ajahn Greet about that and have that type of attitude, he'll say, you should be happy about that. เขาก็ท่านมากงงดีใจเรื่องอะไร And then people get confused. Why should I be happy about this busy mind? ให้ดีใจว่าเห็นความจริงแล้ว You should be happy that you've finally seen the truth of your mind. เราต้องการภาวนาเพื่อให้เห็นความจริงไม่ใช่ภาวนาเพื่อบังคับจิตให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ We need practice Dhamma in order to see the truth of things, not to control and make the mind in some other way than it is. ทีนี้ความจริงคือฟุ้งซ่านเนี่ยนะจะเห็นชัดต่อเมื่อเราทำสมถะ Seeing that the fact that the mind is a busy thing, we'll see clearly when we're doing our samatha meditation. แล้วเดี๋ยวมันก็มีฟุ้งซ่านให้ดู Because there will be that busy and restless mind there for us to see. ตอนเห็นเนี่ยนะคือคนที่คิดว่าตัวเองฟุ้งซ่านแล้วไม่ดีเนี่ยมันมักมาจากว่าอยากจะสงบ That idea that the mind being busy is a bad thing, that comes from believing or thinking the mind should be something peaceful. ทั้งที่ตัวเองเป็นคนฟุ้งซ่านแต่อยากสงบพอคิดอยากเท่านั้นเองก็ทุกข์แล้ว If you're somebody that has a busy mind and you want the mind to be calmer or quieter, just that wanting that arises, you're already suffering. แล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทำความสงบและกระบวนการฝึกก็เป็นการฝึกที่สร้างทุกข์ให้กับตัวเอง And in that cycle of
having a busy mind and wanting it to be better. You're just creating a bigger and bigger cycle of suffering for yourself. เพราะว่าอยากสงบใช่ไหมมันก็เลยพยายามบังคับจิตให้สงบ Because you want to be calm and then you start forcing the mind to try to be so. แค่บังคับก็ทุกข์แล้ว And just forcing is already suffering. แล้วพอมันเผลอไปนะตอนเนี้ยรู้สึกว่าถ้าได้คิดซะบ้างเริ่มมีความสุขหน่อยนึง And then there'll be a feeling like, oh, just being in the thought is you get a little bit of happiness out of that. แต่พอรู้ทีไรนะจะทุกข์ทุกที But each time that you know that you're busy, you're going to suffer. The mind is busy. You're going to be suffering again. เพราะหวังว่าจะสงบ Because there is hope that the mind will be แต่มัน a ไม่ส calm งบ thing. แต่มันไม่สงบพอรู้แล้วเลยผิดหวัง And but it isn't a calm thing. And so then each time you see that, you get disappointed. ฉะนั้นทุกครั้งที่รู้จะเป็นทุกข์ So each time that there is knowing in that case, there'll be suffering. แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปแก้ไขแทรกแซง And then we won't be able to resist to interfere and try and fix the mind โดยการดึงกลับมาให้อยู่ในอารมณ์สมถะนี้ by pulling the mind back to be with its samatha object. และเนื่องจากว่าเป็นการแก้ไขแล้วก็บังคับก็ยิ่งบังคับมากขึ้นอีกก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น And in that state of trying to fix things and control them, and when in that state of control and forcing, the mind is suffering even further. นั้นเวลามีคนมาปรึกษาอาตมาในแง่นี้นะอาตมาบอกจะมาอาตมาจะให้แนะนำว่าให้คำแนะนำว่าให้ถอยมาตั้งแต่ตอนก่อนจะภาวนาเลยให้บอกกับตัวเองว่าเราจะภาวนาเพื่อให้เห็นความจริงไม่ภาวนาเพื่อบังคับให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ I see these types of people come to me, and I will have them to change their attitude right from before starting the practice, just to become ให้เข้าใจหลัก ให้เห็นความจริง ให้ความจริง to before they even start, that you have to practice in order to see the truth. ถ้ามันทำสมถะอยู่ก็ให้รู้ว่าเนี่ยขณะนี้กำลังเป็นสมถะ When you're practicing samatha or concentration, calmness meditation, เรียกว่าสงบก็รู้ just know that you're practicing samatha. So if the mind gets calm, know that it is calm. แต่ตอนฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ต้องรู้มันเพราะว่าไอ้ตอนฟุ้งซ่านมันไปรู้อย่างอื่นอยู่แล้ว But when the mind is busy, you don't have to know that because the mind is already knowing all kinds of stories at that time. แต่ตอนรู้เนี่ยตอนรู้ทันเนี่ยนะมันให้ทำไว้ในใจตั้งแต่ก่อนภาวนาว่าเราจะทำความสงบเพื่อให้เรียนรู้ทั้งสงบและไม่สงบ But when knowing, we have to practice with the attitude that I'm going to know when the mind is peaceful, and I'm going to know the mind when it isn't peaceful. เพราะนั้นพอไม่สงบแล้วรู้ทันเนี่ยนะมันก็ได้สมหวังก็คือว่าเราจะรู้ไอ้เรื่องนี้แหละ So then when the mind isn't peaceful, and then we come to know that that's so, then we'll be content with that, because that was part of the objective, to see the mind that is peaceful and not peaceful. We get to see, the mind is not peaceful. บางทีก็จะแนะนำว่าให้ทำเหมือนนักวิจัย So sometimes we will recommend the approach being like you're a researcher. จิตดีก็รู้จิตไม่ดีก็รู้ When the mind is good, know so. When the mind is being not good, know that too. เหมือนนักวิจัยบันทึกเรื่องราวตามที่มันเป็นที่ปรากฏอยู่ Like a researcher writing down exactly what is happening in the experiment, just observing what is going on and documenting it. จิตสงบก็บันทึกว่านี่สงบ The mind is, when the mind calms down or when the mind is peaceful, just, okay, the mind is peaceful. พอจิตไม่สงบนี่ไม่สงบ Oh, the mind isn't peaceful. Okay, the mind isn't peaceful. มันจะกลายเป็นว่ารู้สิ่งต่างๆนะด้วยใจเป็นกลาง In that way, we will know all the things that occur regarding the mind
with a mind that is the middle mind or a mind that is impartial to what's going on. พอรู้ด้วยใจเป็นกลางนะสิ่งที่ถูกรู้นั้นจะแสดงความจริงอยู่เสมอเลย When the mind is impartial, then the mind will demonstrate its truth. The truth will be revealed. โดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้นไม่ดีนะเช่นเป็นความฟุ้งซ่านเนี่ยจะชัดมาก Well, for example, the mind, something that isn't good, like the busy mind, it'll be very, very clear and obvious that that phenomenon has occurred. เพราะทุกครั้งที่รู้นะสิ่งนั้นจะหยุดลงทันที Because when the mind is impartial and it sees that phenomenon, like the busy mind, then the busy mind will cease immediately. เช่นว่าฟุ้งซ่านถึงเรื่องไฟป่าพอรู้ปุ๊บนะจิตที่รู้กับจิตที่คิดมันจะเห็นชัดเลยว่ามันคนละขณะกัน What will be seen very clearly, for example, if the mind is thinking about forest fires, and then the knowing mind arises, then it'll be quite clear that the busy mind and the knowing mind are two completely different things. เกิดความเข้าใจใหม่อีกว่าจิตจริงๆแล้วไม่ได้มีดวงเดียว There'll be a new understanding that there isn't just one mind. มันมีจิตที่ทำสมถะเกิดดับจิตที่คิดฟุ้งซ่านก็เกิดดับจิตที่รู้ก็เกิดมาเพื่อบันทึกความจริงแล้วก็ดับ We'll see that the mind that is in samatha arises and ceases, and then the mind that is busy thinking, that arises and ceases, and the mind that knows and sees that the mind was just busy, that mind also arises and ceases. เพราะฉะนั้นคนที่ฟุ้งซ่านนะไม่ต้องเสียใจ So those of you with busy minds, you don't have to be worried about that. ขอให้เพียงรู้วิธีภาวนาที่เหมาะกับคนฟุ้งซ่านเท่านั้นเอง All you have to do is learn the type of practice that is appropriate for those with busy minds. แล้วจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาตนเองได้อย่างคาดไม่ถึง And you will experience benefits and successes in your practice, things that you never even dreamed were possible. แล้วจะทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น And there will be so much less suffering happening internally and so much more happiness. ขอให้ยอมรับว่าเราเป็นอย่างนี้แหละเป็นคนฟุ้งซ่าน I would like you to just allow and accept the truth that you're somebody with a busy or restless mind. แล้วก็อย่าไปเบียดเบียนใครด้วยคำพูดด้วยการกระทำ And just don't infringe upon or harm others with that busy mind with your speech and with your actions. แล้วก็เวลาภาวนาก็จะเห็นว่าจิตเนี่ยมันเบียดเบียนตัวเอง And we'll see when we're practicing, we will see that actually the mind is harming itself or infringing upon itself. แต่พอรู้ทีไรนะมันจะสบายทุกที But each time that there is the knowing, then it will be just fine, relaxed. ไม่งั้นแล้วจะกลายเป็นฟุ้งซ่านแล้วก็รำคาญใจ And then there will be there will be the busy mind and there will be the annoyed mind แต่พอ regarding รู้ที it. ไรเนี่ยจะเห็นความจริงแล้วมีความสุขทุกที But each time there is the knowing there of what happened, then the mind will be happy. คนที่ไม่มีความสุขนะก็คือว่าอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่ยอมรับความจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน There is unhappiness, or why there might not be happiness is because there is wanting the mind to be in a particular way or in a particular state. It is the mind is not accepting the truth in the moment of what there is. การพัฒนาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะก็คือฟุ้งซ่านก็จริงนะแต่มันจะฟุ้งสั้นๆ เมื่อกี้เผลอครับ คือบางคนเนี่ยจะกังวลว่าอ้าวแล้วทำอย่างนี้แล้วมันจะพัฒนาตัวเองยังไงจริงๆพัฒนาอยู่นะคือมันมีฟุ้งซ่านก็จริงแต่มันฟุ้งสั้นๆมันจะมีรู้เข้ามาแทรกอยู่เสมอ So
people might be concerned about how is the mind developing and is it developing, but as long as there is this knowing that comes in, this momentary knowing that comes at intervals and arises at interval, then the mind is developing and it isn't as busy. ไอ้ที่ว่าฟุ้งไปสั้นๆเนี่ยนะแล้วรู้เนี่ยนะมันจะค่อยๆสั้นเข้าจนกลายเป็นว่าฟุ้งแล้วรู้แล้วก็จะมีรู้เข้ามาแทรกอยู่ทีๆ What will happen is this busy mind will be at shorter and shorter intervals as the knower interjects. So the mind is busy and then knowing and busy and then knowing, and then the busy gets shorter and shorter as the knowing that it is busy happens more quickly. ในที่สุดมันจะกลายเป็นว่าฟุ้งรู้นะมันจะกลายเป็นรู้แทบจะติดต่อกัน Then what will happen is the mind will be busy know, busy know, busy know, busy know in very, very quick sequence. มันจะได้สมาธิอีกแบบหนึ่ง And there is a different type of samadhi that arises, or a different quality of mind that arises from that. และสมาธิแบบนี้คุณภาพดีกว่าที่จะบังคับให้จิตอยู่กับที่นิ่งๆด้วย And this quality of mind, or this type of mind that is the observer, is of a much higher version and quality version than the type of just observing a particular object and holding the mind still. เพราะจะเป็นสมาธิที่จะส่งต่อไปถึงปัญญา Because this is the type of samadhi, or the type of steady observation that brings us to wisdom and insight. สมาธิที่อยู่กับที่นิ่งๆนะไม่เกิดปัญญาหรอก The type of samadhi or practice that keeps the mind still, no wisdom arises from that. แต่สมาธิที่ว่าทำสมถะฟุ้งแล้วรู้สมถะฟุ้งแล้วรู้เนี่ยรู้ที่เกิดจากสมถะแบบนี้นะจะเป็นรู้ที่จะช่วยให้เกิดปัญญาพ้นทุกข์ได้ But this type of samadhi, this type of practice and observation, where the mind is busy and then knows, and then busy and then knows, this knowing mind, this type of samadhi is one that can lead us to complete liberation from suffering. มันจะเป็นกระบวนการฝึกตัวรู้ให้เกิดความเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็น So this is the process of how to starting with the busy mind and knowing, this is the process to see the world and see everything as they really are, see the world as it really is. คือเข้าใจชีวิตนี้นะตัวที่สำคัญเลยคือเข้าใจชีวิตนี้ And what is truly important in all that is understanding this life in here. เพราะว่าที่เราทุกข์กันทุกวันเนี่ยเพราะว่ามันผิดหวังกับชีวิต The reason why we suffer is because we're disappointed with life. แต่พอเข้าใจความจริงของชีวิตนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่หวังอะไรที่มันผิดธรรมชาติของชีวิตนี้ But once we accept the truth of this, and we accept the truth of this life and what it as it really is, then we won't be disappointed or experience suffering with the world. พูดไปดูเหมือนยากนะจริงๆแล้วไม่ยากหรอก As I speak, it sounds like it's something so difficult, but actually it isn't at all. เดี๋ยวพอเข้าใจแล้วมันจะอ๋อเองฮะ Once you understand, the mind will just the mind will just understand. It'll have its own epiphany. Translating awe to aha. มีคำถามไหมโอ้เวลาผ่านไปเยอะไม่ผ่านไปเร็ว Okay, the time has passed quite quickly here. He's asking if you have any questions. So the way we do that, I believe, is if you raise your hand, then Jen can unmute you. Okay, we got a thumbs up from Jen. โอ้โห
มีคำถามไหมตกลงมีคำถามไหม78 คน Any questions? คนคนข้างล่างตรงกับผู้ชายคนแก่ตรงนั้นนะเพิ่งวันเกิด89อ่ะ โอ้โห I just told him that it was just Sid's birthday. We saw Sid on the camera there. He was 89 years old. There he is, waving. Our young 89-year-old there. เอานะงั้นสรุป Sorry, Jen? อ๋อฮะ Is she on camera? กำลังโบกมืออยู่นะ Okay. โอเคถามได้ Thank you. I'm curious, just other than your thoughts or advice on how you're going through a day in our lives. We're busy with thinking. How often are you practicing, or is it always a dedicated practice where you sit down and say, "I'm going to now practice tonight," versus because I've read other things and listened to other speakers saying you could do it while you're sitting at a stoplight waiting for the light to turn green. You could practice for a moment or two and then go back to your life. But just your thoughts on ทำยังไงใน how often are you practicing? ทำยังไงในชีวิตประจำวันครับ เพราะว่านั่งสมาธิอย่างนั้นไม่ได้ทั้งวัน แล้วมีบางคนบอกว่าถ้าจะเหมือนท่านจะนั่งรอไฟเขียวอะไรก็มาแอบมันทำนิดหน่อยตอนนั้น หรือว่าทำยังไงให้มันเป็นต่อเนื่องกว่า คือในชีวิตประจำวันเนี่ยนะ เราก็จะมีงานเอางานนั้นอะเป็นสมถะ So throughout our day we have work and things to do. So while we're doing those things, we call that our samatha practice. เช่นว่าเดินจากห้องนอนจะไปห้องน้ำเนี่ยนะงานคือเดินนะ For example, we're walking from our bedroom to the bathroom. Okay. Our job in that moment, in that period, is walking. That's the job. อย่างนี้ถ้าคิดอะไรในระหว่างเดินก็คือฟุ้งซ่าน If we start thinking something while we're doing our job of walking, that's the mind that got busy. แต่ถ้ามุ่งจะไปห้องน้ำแล้วก็รู้อยู่ว่าห้องน้ำอยู่ทางทิศนี้เดินไปด้วยความรู้สึกตัวคือเห็นการเคลื่อนไหวของร่างกายอันนั้นคือทำสมถะอยู่ And if we're totally focused on our work, moving towards the bathroom, and our attention is with the body walking and moving the whole way to the washroom, that is the samatha period. ไปล้างหน้าสมมติว่าไปถึงอ่างล้างหน้ามีกระจกอยู่ข้างหน้านะไปล้างหน้างานของเราคือทำความสะอาดหน้า So then we've got to the washroom, and our job we're going to wash our face. So we've got our sink and our mirror, and the job is washing the face. That's our work. เงยหน้ามาเจอเงาตัวเองในกระจกตกใจไม่ใช่งานนะให้รู้สันว่าตกใจ So washing the face is sort of like the samatha, and then we look up and we see our face in the mirror and we're shocked by what our face looks like. Right? That's not our job, that's not our work. That's the mind that has left the samatha practice, so we can know that the mind got เห็นหน้าแล้ว shocked. โอ้โหหน้าเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยตกใจรู้ให้รู้สันว่าตกใจ So then our attention is in the mirror and we're looking at our face like, oh no, my face is like this. Oh my goodness. We feel shocked about it, right? Then we can know that the heart, that shock has arisen in the heart. โอ้ยิ่งหน้าตอนตื่นใหม่ๆนะตอนตื่นนอนใหม่ๆหน้าสดๆเนี่ยนะมันจะมันๆอ่ะ When we first wake up in the morning and look at ourselves in the mirror, the mind's going to be, the face might be a bit greasy. เมคอัพอะไรก็ไม่ได้มีนะก็จะหน้าสดๆจะเห็นความจริงได้แล้วก็ตกใจได้ We might actually see the truth of ourselves or our face and get shocked by it. ตกใจรู้ว่าตกใจ So when we're shocked, we then realize or know that the mind is shocked. งานล้างหน้าก็ต้องทำต่อนะ
And then the work of washing the face, then we continue doing that. แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยจะแต่งหน้าก็ได้นะ And then maybe after we've finished washing a face, then we put on makeup. แต่งเสร็จแล้วพอใจให้รู้ว่าพอใจ And then after putting on the makeup and feeling pleased, feeling better about everything, then we feel the pleased arises in the heart, then we can see that now there is pleased, pleased feeling has arisen in the heart. และควรจะพอใจก่อนจะออกจากบ้านนะครับ And it's, I suppose we should feel pleased with how we look before we leave the house. เวลาออกไปซื้อของก็เช่นเดียวกันนะไปซื้อของงานก็คือซื้อของ He's continuing by saying, then our work might be going out to do some errands and buy some things. พอหยิบคำว่าโอ้แพงจังไม่ชอบ And then we might grab what we were wanting to purchase, look at the price, and oh my goodness, this is way too expensive. Disliking has arisen in the heart. ไม่ชอบก็รู้ว่าไม่ชอบ So once the disliking has arisen, we have to know that that's what occurred in the heart. แล้วก็ดูว่ามันจำเป็นแค่ไหนถ้าไม่จำเป็นก็วางถ้าจำเป็นก็ถึงจะแพงก็ต้องเอาประมาณนี้ Yeah. So then we just look at what is appropriate, right? If we absolutely need it, then we buy it, and if it is too expensive and it doesn't make sense, then we put it back. พอเข้าใจไหม Do you understand the practice? Yeah, that's helpful. It's like the way I would reiterate it is to try to live in the moment. So I'm doing my job, I'm walking, I'm going to the washroom, but the minute I bring judgment, like I look tired, I wonder why I'm so tired, and my mind's gone off. Right? But I notice that. I go, oh, I notice. I see that. I see my mind is wandering, and then they come back to the job. Each moment of my day can be in a state of awareness. And then when thoughts arise and emotions arise, I notice them, and then you move back into my work, my day, my job, my focus on being mindful and in the moment. That's the way I interpret it. ประมาณว่าเข้าใจว่าพยายามอยู่กับปัจจุบันพยายามอยู่กับความรู้สึกตัวแล้วก็พอจิตมันทำอย่างอื่นก็ให้รู้ว่าทำอย่างอื่นแล้วก็พยายามอยู่กับความรู้สึกตัวมันก็จะอยู่ใน3ขั้นตอนเหมือนกัน Remember there are the 3 steps when going through your day too ก็คือรู้สึกตัวว่าร่างกายเรากำลังทำอะไรอยู่หรือว่าทำงานอะไรอยู่ So you know what the body is doing or what work we're doing. We know that we're doing that. ถ้าจิตมันไปคิดเรื่องอื่นนอกจากงานที่กำลังทำเช่นว่าเรากำลังเดินไปห้องน้ำแต่มันไปคิดเรื่องอื่นอันนี้คือเผลอมันคือฟุ้งซ่าน And then remember part 2 is the mind leaves the work that it's doing. The mind gets busy and starts thinking about something else. That's the busy mind. ก็แค่รู้ And then all we do about that is know that that's what happened. รู้เสร็จแล้วก็มารู้สึกตัวที่กายกำลังเดินอยู่ And then after the knowing happens, then we come back and know that the body's walking, let's say. ขับรถก็ได้นะสำหรับคนอื่นนะขับรถเนี่ยก็งานก็คือขับรถนะขับรถเนี่ยงานก็คือต้องรับรู้โดยรอบๆด้วยไม่ใช่ว่าจะรู้เฉพาะร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้ When we're doing our work, like for example, driving a car, we have to know what's going around us. It's dangerous to just know only what the body is doing. คือถ้าบอกว่ารู้เฉพาะร่างกายนะมันเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะ Yeah. So we're not trying to hold our attention with the body or hold it there and stay there because we could get in an accident. เพราะนั้นจึงใช้คำว่าให้อยู่กับงานเอางานเป็นที่อยู่ So just as the main object from which to practice our knowing, the step 1 is whatever work we're doing at the time. ไม่ใช่อยู่กับตัว Not just being with the deeply in the present with the body or anything like that. ไอ้อยู่กับตัวเนี่ยเอาไว้ทำกรรมฐานในรูปแบบ To be specifically with the body, save that for your formal meditation practice.
เช่นว่านั่งเนี่ยนะเห็นกายหายใจอย่างเงี้ยเห็นรู้สึกตัวอยู่กับ Like, ตัวได้ for example, just sitting there and noticing the body breathing. Then we can just have a more specific main object. ถ้าสมมติว่าตัดแต่งต้นไม้เนี่ยนะก็ต้องรู้ด้วยว่าต้นไม้มันได้ทรงแล้วหรือยัง So, like, even if we're gardening, for example, or cutting trees, or pulling weeds, in such cases, we have to see the weeds, we have to know what we're cutting, we have to make it pretty, so we can't just be with the body the whole time. ถ้ารู้ตัวอย่างเดียวเนี่ยนะมันก็ตัดต้นไม้ไม่ได้ Then if we're only knowing the body and the movements fixated in the present like that, then we won't be even able to cut the tree, the branches or the leaves. เข้าใจเนาะ You understand? Okay, เข้าใจ Very helpful. ช่วยได้เยอะครับ Thank you. กี่โมงแล้วครับ 8:35มีเวลาคำถาม ได้ นะครับ ใช่ไหม โอเค shoot มีคนยกมือใช่ไหม มีครับ ว่าง Just talking about the middle way. I wondered how the middle way fits into the 3 steps you talked about. And often it's like step 1, over focusing kind of over here, and then step 2, lost the thought over here. And where's the middle way? Is step 3 the middle way? Because it doesn't sound like you're supposed to stick around. ถามเรื่องทางสายกลางผมบอกว่าเจสพูดถึงทางสายกลางมาแล้วบอกว่าเนี่ยตัวไหนในสเต็ป1 2 3เป็นทางสายกลางเพราะว่าเห็นว่าจิตมันไปทางนี้แล้วก็ไปทางนู้นรู้ทางนี้ไปทางนู้นอันไหนเป็นทางสายกลาง ทางสายกลางอยู่ที่รู้อันที่ So the middle way is step 3. 3ไอ้ตรงสมถะเนี่ยยังบอกไม่ได้ว่ากลางหรือเปล่า So when we're practicing samatha, when we're with the body, for example, the body breathing, we can't be sure. It isn't. We don't know if that's the middle way or not. มันเป็นเพียงจุดเปรียบเทียบว่าเดี๋ยวจะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเรียกว่าฟุ้งซ่านหรือเผลอ The reason we have that main object, or we're with the body breathing, is to have the contrast between that and the mind has gotten lost in thought. ส่วนความเผลอเนี่ยหรือฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นให้จิตไปรู้และจิตถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลางจิตรู้เนี่ยคือกำลังอยู่ในทางสายกลาง So then when the mind has strayed or wandered off, and then it is known that that is so, if it is known impartially that the mind was just busy, then it is the middle way. That step 3 is the middle way. จิตที่รู้เนี่ยนะเกิดขึ้นแวบเดียวก็จริงนะแต่จะมีคุณสมบัติที่เป็นทางสายกลางอยู่พร้อมเลย So it is true that knowing mind is extremely, extremely short, but within it are these very, very important and powerful qualities of seeing things as they are. เพราะว่าพอมีปรากฏการณ์เช่นฟุ้งซ่านเกิดขึ้นแล้วรู้เนี่ยนะตอนนี้มีสติ Because once there is the busy mind that happens and then there is knowing it, that knowing mind has mindfulness. แล้วทุกครั้งที่มีสติก็มีความเพียร Every time there is mindfulness, there is correct effort. และถ้ารู้โดยที่ไม่เข้าไปแทรกแซงอะไรนะขณะนี้มีสภาวะที่เป็นสมาธิแบบจิตตั้งมั่น If there is impartiality, if it's just knowing as it is, then not only is there mindfulness and effort in that knowing, but there's also the stable mind or the stable observer, or the correct samadhi experience. จิตตั้งมั่นคือมันไม่ถลำเข้าไปแก้อะไรมันแค่ดูเฉย The mind that is the stable or steady observer is the mind that doesn't move in towards or try to fix or change anything. It just is seeing things as they are. และขณะนี้นะที่มีตัวรู้ขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ย
ถ้าเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปแล้วนะอันนี้เกิดปัญญาแล้ว And in the cases where that mind, that knowing mind, also sees, in addition to all of those components that we already mentioned, if it also has the component of seeing the truth that whatever just arose a moment ago has now fallen away, then there's also wisdom invested in that knowing moment. เหมือนพระโกณฑัญญะฟังธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้าและอุทานขึ้นมาในใจ It's like in the Buddhist texts, the first disciple of the Buddha that said, that saw this and said it within his mind, said it inside, exclaimed. ที่ท่านอุทานว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา Whatever it is that arises, that thing also falls away, and that is the true nature of things. แล้วพระโสดาบันก็จะเห็นอย่างนี้และอุทานคล้ายๆกันอย่างนี้เหมือนกัน And those that become enlightened, that become stream enterers, in that moment of enlightenment, the understanding is the same and the exclamation is similar. เพราะนั้นไอ้รู้เนี่ยนะมันมีแวบเดียวก็จริงนะแต่มันบรรจุคุณธรรมเอาไว้มากมายเลย So that knowing is just a split second, but there are so many important and beautiful qualities, components invested in it. ไอ้รู้จึงเป็นกำลังสะสมทางสายกลางอยู่ So that knowing mind is collecting, collecting momentum and becoming that mind that is the middle path. ตอนทำสมถะนะยังไม่ได้สะสมทางสายกลางแต่เป็นทำเพื่อเปรียบเทียบว่าถ้าผิดจากนี้คือเผลอ So that samatha mind, the mind that is staying with an object, is not the middle way, but just the mind there to be the contrast between, so that it's clear when we see the mind has wandered. ส่วนเผลอก็เป็นปรากฏการณ์อันนึงเพื่อให้รู้แล้วรู้ก็เพื่อให้เห็นว่าเผลอมีอยู่แล้วก็ดับไป And the usefulness of the busy mind is so that there can be mindfulness, namely of that, so that there can be mindfulness of that. Jen, can you mute whatever is going on? So that the busy mind is there so that there can be mindfulness, and then so that the knowing or the mind can see that the mind that got lost also arises and then passes away. ไอ้รู้เนี่ยนะจิตที่รู้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินว่าอยู่ทางสายกลางหรือเปล่า It is the knowing mind that determines whether we're in the middle way or not. ถ้ารู้เฉยๆไอ้นี่อยู่ทางสายกลาง If there's just knowing as it is, then that is the middle way. แต่ถ้ารู้แล้วก็เฮ้ยไม่ชอบใจไม่ดีเลยความฟุ้งซ่านจงกลับมาสงบใหม่อันนี้ไม่กลาง But if there's knowing and then not liking it, hating that busy mind, and then trying to be calm again and trying to stay with the main object, then the mind is not experiencing the middle way. แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปรากฏการณ์ดีๆเกิดขึ้นนะทำสมถะไปแล้วก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วรู้แสงสว่างนะโอ้สว่างนี่ดีจังจงสว่างต่อไปอันนี้ก็ไม่เป็นกลางหลุดจากทางสายกลางเหมือนกัน So even if you're practicing samatha meditation and it goes really beautifully and a bright light appears in front of your eyes, your mind is so bright, and then you say, wow, oh, isn't that beautiful, and you're enjoying and liking that bright light, the mind is not experiencing the middle way. งั้นรู้จะเป็นรู้เนี่ยถ้าผิดเพี้ยนไปทางที่ไม่ชอบใจหรือชอบใจจะไม่เป็นกลางและออกจากทางสายกลาง So we have left the middle way when the mind is engaged in liking or disliking something, enamored by it in some way. งั้นต้องถ้าให้รู้อยู่ทางสายกลางต้องรู้เฉย So there just has to be just knowing, or just knowing as it is, in order for it to be the middle way. ๆให้ปรากฏการณ์ที่ถูกรู้นั้นแสดงความจริง And allowing the thing that was just known to demonstrate its truth, the true characteristics. ให้ความฟุ้งซ่านที่ปรากฏขึ้นนั้นแสดงความจริงว่า
หยุดลงแล้ว allowing that busy mind to show you the truth that it falls away. เข้าใจไหม Understand? ถึงเวลาฉัน อีกคนหนึ่ง Okay, he'll take one more. He's sacrificing his meal time here. Okay, I'll be really, really quick then. Okay. Quick question. I think you mentioned earlier something about a word that you can repeat, Bodu or something like that. Budo. I was just wondering is that the right word? Yeah. Yes. What was the question though? The question is, I just want to know his philosophy on having a mantra like that or repeating a word like that. Where does that fit in? How does it fit in to have a mantra? So ที่จะมีคำมนต์มันตรามันเข้าไปในการปฏิบัติยังไงครับก็คิดยังไงกับเรื่องมีคำมนต์หรือว่าคำบริกรรม คำบริกรรมมีได้ You can have a word that you recite เขาบอกว่าคำเมื่อกี้ที่ได้ยินอาจารย์พูดคือคำว่าโบดูเขาเรียกว่าบูโดพุทโธ ได้ คือ พุทโธ คำไหนก็ได้นะ จริงๆแล้วนะถ้าเราพอใจคำนั้นนะเอาคำนั้นเป็นที่อยู่ของจิตได้ So if we like repeating a mantra like Budo, then we can have that mantra instead as the home base for the mind. มันจะดีมากถ้าเราชอบคำนั้น It is helpful or it is a useful practice to do to choose as your home base for the mind if your mind really likes that word. คำนั้นอาจจะโดยคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจความหมายก็ไม่เป็นไร And it doesn't matter if other people know or understand that word. เพราะเราบริกรรมในใจ Because we're just saying it quietly in our own mind. ทีนี้ถ้าเรามีคำที่เราชอบนะแล้วจิตมันชอบคำนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่กับคำนั้นได้นาน If it's a word that our mind really enjoys and likes, then the mind will stay with it for longer. พออยู่กับมันได้นานนะบางทีอยู่แล้วเกิดปีติเกิดความสุขนะอาจจะทำฌานได้กับคำบริกรรมนั้นได้ If the mind really enjoys the word and stays with it for a long time, stays concentrated, then there might be joy and rapture and happy that arises and the mind can enter deep states of concentration. แต่ไม่คาดหวังขนาดว่าจะทำฌานนะ But no expectations. We don't practice with any hopes or expectations. ที่คาดหวังก็คือว่าทำกรรมฐานอย่างมีความสุข We just have a home base for the mind and be happy with it. พอมีความสุขก็จะทำกรรมฐานได้นานและได้บ่อย And if we're happy with our home base for the mind, then we'll be with it often, we'll be with it longer, and we'll practice more often. แต่ระวังอย่าไปติดในความสุขนั้นด้วย We just have to be careful about holding to it and holding to the happiness of being with it, getting stuck there. ยังไงก็ต้องมีทัศนคติอย่างที่อาตมาบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าเราจะทำกรรมฐานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ทำกรรมฐานเพื่อให้มีสุขตลอดไป We have to make sure we have the attitude and the perspective that we're not practicing to keep or maintain any happy or peaceful state, that we're just going to be researchers seeing the truth. พอจิตมันเริ่มที่จะไปคิดเรื่องอื่นนอกจากคำบริกรรมแล้วเนี่ยก็แค่รู้ว่ามีการเผลอเกิดขึ้น So when the mind strays and starts thinking something other than the word, right, we just know that the mind has strayed. แล้วพอรู้นะก็จะเห็นว่าอ้าวไอ้เผลอคิดเมื่อกี้ก็หยุดแล้ว And then once there is the impartial knowing, just seeing that the mind has strayed, then that strayed will disappear. พอรู้ปุ๊บก็มาทำการบริกรรมต่อ And then after that knowing occurs, then we return to the mantra. เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างนี้ใหม่ So that there can be that knowing, that process of knowing once again. ทีนี้ถ้าเรามีความสุขกับการบริกรรมรู้แล้วมันจะมาบริกรรมได้ง่าย So if we're happy with having a mantra,
then this knowing mind will arise. We'll practice often and we'll be with it a lot and we'll have this knowing mind occur more. แล้วก็เปิดใจไว้หน่อยนึงว่าจะเผลอก็ได้นะ And then have that attitude that it's okay if the mind strays from it. เพื่อที่จะรู้ความเผลอด้วยใจเป็นกลาง Because then it gets to know the mind that got strayed impartially, just as it is. แล้วก็เริ่มกระบวนการใหม่ And then we start the process again. Okay, I totally get it. So the knowing Right. is really the most important part of this practice. เข้าใจแล้วว่าความรู้คือตัวรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกแบบนี้ แต่อย่ารักษาตัวรู้ But don't sustain it or hold to the knowing. Don't maintain it. Just that moment of it. รู้ที่ดีจะรู้แวบเดียวฮะ Yeah. รู้ที่ดีของพวกเรานะจะรู้แค่แวบเดียว The best knowing for us busy-minded people is the knowing that is just that one split second. แล้วถ้ามีอารมณ์สมถะที่เราชอบอยู่แล้วนะมันจะกลับมาเริ่มสมถะได้ง่ายขึ้นมันไม่เผลอไปอย่างอื่นหลังจากรู้แล้วเนี่ยมันจะกลับมาทำสมถะได้ง่ายขึ้น So it's useful to have a meditation object that is one that we enjoy being with, and the mind will come back to it more easily. Okay, so yeah, so if it happens to be a mantra for you, great, and it's something else, that's great too. คือถ้าเขาพูดว่าถ้าเป็นคำบริกรรมและมันเริ่มชอบอย่างอื่นมันก็โอเคที่จะไปอยู่กับสิ่งอื่นแทน หมายถึงว่าเปลี่ยนคำใหม่ Are you saying that if your word changes or if there's something else that you like, is that what you're saying? No, even if there's no word, if you kind of, as you go in and out of awareness of where your mind is, your object doesn't matter what the object is. You could be walking to the bathroom, or you could have a word, or it could be something else. Yeah, It's that moment of awareness when you're เข้าใจแล้วว่า คือสิ่งที่สำคัญคือขณะที่รู้สึกตัวไม่ใช่ว่าเราเลือกอะไรเป็นบ้านของจิตแต่มันเป็นการเดินไปห้องน้ำก็ได้ใช่ใช่แล้วก็ถ้าจะมีคำบริกรรมนะเอาคำเดียวพอ He says that your work you understand correctly and that but when you're choosing a mantra one word is enough don't make it long แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนคำ and don't keep changing the word เพราะว่าเราไม่ใช่ภาวนาเพื่อให้เกิดความรู้อะไรกับไอ้คำนั้นนะเราต้องการเพียงแค่เป็นตัวเปรียบเทียบว่าผิดจากคำนี้คือเผลอ Because we're not looking for that to learn anything special from that word, right? We're just having the word so that we can see the mind that forgot about the word or strayed from the word. Right, exactly, okay. Thank you. Thank you all for your questions. โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะขอทบทวนนิดนึงว่า He hopes this is all of great benefit for you. ขั้นตอนในการภาวนาของเราเนี่ยเอาง่ายๆแค่3ขั้นตอนเท่านั้นเอง Just in review, to sum up here, remember the 3 steps in your practice. คือทำสมถะนี่ขั้นที่1 Samatha is step 1. ขั้นที่2คือมันไม่ทำ Step 2 is the mind doesn't do samatha. ขั้นที่3ก็แค่รู้ Step 3 is just know. แล้วก็เริ่มขั้นที่1ใหม่ And then start again with step 1. อันนี้มีก่อนจะทำขั้นที่1เนี่ยนะถอยมานิดนึงเราจะทำกรรมฐานกระบวนการ1 2 3เนี่ยเพียงเพื่อรู้ And then have that perspective that we're doing this whole cycle of step 1, 2, 3 just to have that knowing. ไม่ใช่บังคับจิตให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ Not to force or control the mind to be in any particular way. อันนั้นฟุ้งก็รู้ไม่ฟุ้งคืออยู่กับสมถะก็รู้ So if the mind is busy, know so. If the mind is with the object or calm, then know so. พอเปิดใจไว้ว่าอะไรก็ได้ขอแค่รู้นะกระบวน1 2 3เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ความจริงและเกิดปัญญาขึ้นมาได้
once we've totally accepted that any state or any phenomenon is just fine, just all I'm asking is that I'm going to know, then the process starts to develop in very amazing ways. ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ And I hope you are all successful with this practice. And bye for now. Excellent. พบกันโอกาสหน้า Okay, see you all next time.